Siempre hago muy bien la tarea, pero no me gusta hacerla solita. Me gusta que alguien me vea. Envía Repapito al 31111 y recibe mis imágenes. Tú también haz la tarea, enviando Repapito al 31111 y sácate un 10. Si lo que ves en una función de circo te parece fascinante, Las actrices estaban actuando. entonces no debes perderte lo que sucede detrás de la carpa. Hasta los cuchillos parece que se clavan de verdad. Mire, El gran circo de Capulina, jueves 6 de la tarde, por TV. Un loco nace o se hace. voy a presentar a un bello sujeto. Ahí está el bello. Ahí está el sujeto. Un bello sujeto. ¡Ay! Encuentra la respuesta